Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini October ni 28, 2025, tlawngkai ni hnih zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Tidim khuapi ah ralhrang thazaang an khawikhawm aw. CNA sungtel minung 14 an tlan. Taingen le Kale fehnak lamzin an phit thluh. Sittwe ah do awknak a sosang. MNDAA ih thusuah. October ni 27 sun ih ralhrang thizat ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Tidim khuapi ah ralhrang thazaang an khawikhawm aw. Chin ramkulh Tidim khuapi ih Khalaya 268 battalion ah ralhrang kawngsil in October ni 26 le ni 27 ah pehzom in vanzam thawn thazaang an bet aw tiah theih a si. October ni 26 ah ralhrang hmanmi Mi-3 vanzam in ṭum nga, October ni 27 ah ṭum hnih in Ṭatkung ah an ra ih ralthuam le minung thazaang an bet aw tiah hmunram um mipi pawl in an sim. Minung le ralthuam, ei in pawl an ra thlak. Cuih vanzam ṭumnak hmun cu a phiak tuk ruangah Mi-3 lawng a ṭum thei. Kale khuapi ihsin an bet awmi a si. Hrilawknak hrangah an bet awmi si ding tiin ka zum tiah khuasung ummi pakhat in a rel. Chin dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in an lak ih an control zomi Rihkhawdar khuapi khalah October ni 27 ah hliakhlaitu vanzam pakhat khal a zam tiah theih a si. Cuih tlunah CNA headquarter khalah October ni 27 zinglam nazi 11 le minit 50 ah mi hliakhlaitu vanzam pakhat a ra tiah kan thei. Cuih ni thotho ah Kale khuapi ihsin Tidim khuapi lamah leilam ihsin thazaang tamzet thawn ralhmai an nawk tiah CDF CDMC yin in thu an suah. Ralhrang kawngsil cun Chin ramkulh thawn a pehtlai awmi Kale khuapi khalah thazaang tamzet an bet ih Kale thlanglam le saklam khua pawl ah ralhmai an nor. Cuvek in Sakai ramṭhen Kale peng thlanglam ih um Kale le Kankaw zinpi tluan ah ralhrang kawngsil in October ni 27 zinglam ah ralhmai an nor ih Chunchuang khua ih mipi inn khal meisa urkang in an siatsuah tiah theih a si. Cuih ralhrang ralhmai nor pawl ruangah Kale thlanglam ih um hmunram um mipi tamzet pawl cu hmun himnak lamah raltlan in beunak kan hawl cio tiin khuami pawl cun an sim. Mizan zinglam ah Kale khuapi Technology GTC tlawng inn ihsin ralhrang ralkap pawl cun kawlam pathum ṭhek aw in ralhmai an nawk tiin khuami pawl cun an sim. Saklam ralhmai nawktu pawl cu khuapi sung ih luttu an um vekin GTC tlawng lamah a kom awmi khal an um. GTC tlawng lamah umhmun khuartu ralkap pawl thawn kom aw in Kale le Kankaw zin tluan ah ralhmai an nor. Kankaw zin khal laksal thei dingin an zuam aw ding tiin ka ruat. Tuhri ahcun hmunram um mipi tamzet pawl cu ral kan tlan. Kale Technology tlawng ihsin ralhrang kawngsil pawl cun ralthuampi in Taya Kung khua lam an kap ih Chunchuang khua mei urtu ralhrang kawngsil ralkap pawl khal Taya Kung khua lamah pehzommi ralhmai nawk dingah an tim an tuah tiah theih a si. Ralhrang kawngsil ralkap pawl cu Kale khuapi saklam le thlanglam ah thazaang tamzet hmangin hmunram an nor ih Kale, Kankaw zinpi pawl cu a zaten control thluh thei dingin an zuam aw. A liamcia October ni 16 ihsin an thawk ih ralhrang kawngsil pawl cun Kale khuapi ah ral do bawm dingin vanzam pawl thawn ralkap thazaang, ralthuam thazaang pawl tamzet kuat in an bet aw tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. CNA sungtel minung 14 an tlan. CNA minung 14 an tlan timi thu ah Rilipui cun amai Facebook page ah hnuailam vek in a tarlang. Falam peng Saṭawm Gate ih a ummi CNA ralkap sungtel pawl cu October ni 27 zingah minung pahnih an tlan sal bet. Cuih a tlansuaktu CNA ralkap minung pahnih cu a himnak hmunram pakhat ah an thleng fel zo. Cuvekin October ni 26 khalah CNA ralkap minung pathum khal an tlansuak. Cuih a tlansuaktu sungih ralkap pakhat cun kanmah pawl cu ralhrang kawngsil cimit thluh in an hram tiang phong thluh dingah hi dothlengnak sungih a thlengtu kan si. Kan tlun ih bawi pawl in mah le mah kap dingah le thuneihnak ngah ding lawng an zuammi kan hmuh tikah CNA sungah kan um duh nawn lo. A tlun le a hnuai lam karlak ah zaangfah zawnruahnak khal a um lo. Kan bawi pawl cu zantin zu an in ih an rit ahcun an kut hnuai ralkap pawl cu sal vek in in tuah. Cu pawl ruangah a tuar thei lomi minung tamzet an um hrih lai, tiin CNA sungih tlansuaktu mi pakhat in a rel. October thla sungih CNA ralkap sungtel tlansuaktu minung 14 an um zo ih cuih sungah hrekkhat cu CNO CNDF hnenah beunak hawl ih umtu khal an um, tiin thuhla kan thei, tiah Rilipui cun amai Facebook page parah a tlunlam vek in a tarlang. Taingen le Kalay fehnak lamzin an phit thluh. Ralhrang pawl cun thazaang mipum tam zet pe dawh in Chin ramkulh lam pan ih hmunram an hong nawng ruangah le Kalay le Taingen pehtlaih awknak lamzin pawl ralhrang ih an phih thluh ruangah lamzin helnak ding lamzin thar phohmi bike le kefehtu pawl ih an zawhnak hramlak zin pawl cu October ni 27 ihsin caan karlak kan phit a si, tin CDF CDM Siyin cun ca an suah. Cuih caan karlak kan phihmi bike fehnak lamzin pawl cu thusuah kan tuahmi sungih kan tarlang vekin tualsung mipi pawl ei in an phurh theinak ding, awlsam zet ih lamzin an zawh theinak ding ruahsannak thawn lamzin thar kan phohmi pawl a si. Ralhrang hmunram nor pawl thawn vansiat thlak zet ih kan ton awk pang a si le mipi pawl hrangih ṭihnunnak a thleng thei ruangah tuvek in pehtlaih awknak lamzin pawl caan karlak sung kan phihnak a si, tiah CDF CDM Siyin ṭuanvo neitu cun a sim. Anih cun tuih pehtlaih awknak lamzin kan phihmi pawl hi Kalay le Taingen lamzinpi ralhrang pawl ih lamzin an phih ruangih lamzin thar kan phohmi pawl an si ih Taingen khua ah pehtlaih lomi lamzin pawl a tel lo, tiah CDF CDM Siyin ṭuanvo neitu cun a sim ve. 2025 kum May thla ni 19 zinglam ihsin ralhrang pawl cu Khaikham khuapi ihsin Chin ramkulh lam panin hmunram an nor ruangah Kalay le Taingen pehtlaih awknak lamzin cu tuihsun ni tiang an phit hrih lai ruangah khualtlawngtu mipi pawl cu khuakhat hnu khuakhat a pehtlaih awmi lamzin zawh in khual an tlawng, tiah CDF CDM Siyin ṭuanvo neitu cun a sim. Sittui ah do awknak a sosang. Yakhai ramkulh Sittui khuapi ah ralhrang kawngsil le Arakan Army AA pawl cu ralthuampi 1001 an kap aw tiah theih a si. October ni 26 ihsin October ni 27 zinglam tiang ralthuampi thawn an do aw tiah hmunram sung thuthang hrampi hnen in kan thei. Ralhrang lam cun Pukna cun Pauṭaw le Yate ṭawng lam in ralthuampi pawl thawn an kapmi cu tufang ah AA lam khal in an kap let ve tiah Sittui ih um thuthang hrampi cun an sim. AA pawl ih an kahmi ralthuampi hrekkhat cu Sittui hmunram Command Headquarter Dakasa sungah an tla ih an puak ruangah ralhrang kawngsil sungtel hrekkhat an thi. Curuangah ralhrang pawl cun ralthuampi drone thlaknak pawl hmangin Pukna cun peng ah do awknak pawl an tuah tin kan thei. Ralhrang kawngsil pawl cu Pukna cun khuapi an suahsan lai ah AA ralkap pawl in Sittui khuapi ih thlang thei lo dingin Minchawng lihlawn an siapmi pawl cu atu ah ralhrang kawngsil cun cuih Minchawng lihlawn cu an remsal rero. Sittui le Pukna cun pehtlaihnak a simi Minchawng lihlawn an rem rero lai ih lihlawn kiang hmun pahnih ah umhmun hnget kho zet in an tuah ih ralhrang thazaang an vet aw tiah khuami pawl hnen in theih a si. Sittui khuapi Suiminkan ih ummi ralhrang kawngsil pawl cu tili par ih raldonak tilawng pawl ah an um ih ralthuampi pawl in Pukna cun le Yate ṭawng peng pawl an kap ruangah AA ralkap lam khal in ralhrang ralkap umhmun khuarnak pawl le Dakasa sungah an kap let ve tiah hmunram sung thuthang hrampi in an sim. MNDAA ih thusuah. Ralhrang kawngsil thawn tufang kahcolhnak lungkim tlangnak an tuahmi hi caan karlak sung hrang lawng a si ih a dikmi remdaihnak ngah theinak dingah ralring zet ih um ringring dingah le biuha vek ih an theihthiam theinak dingah MNDAA Commander in Chief in Cadre Training ṭesuak Kokang ralkap pawl hnenah forhfialnak a nei. MNDAA ih 2025 kum a ṭumkhatnak Deka Rotational Training Ceremony an tuah lai ah a simmi a si. Cuih tlunah 1027 Operation kum hnih kim ni October ni 27 ah MNDAA in thu an suahmi a si. MNDAA ih Chief of Staff in tufang an tuahmi kahcolhnak lungkim tlangnak pawl cu caan karlak sung hrang lawng a si ih a netnak kahcolhnak cu a si thei hrih lo timi hi kan zaten kan theihthiam dingah le a dingmi remdaihnak kan ngah theinak ding zin cu a hla tuk hrih lai tiah ralkap zaten ralring dingin a forhfial thu MNDAA ih an thusuahmi ah an langter. 1027 Operation ihsin an thawkmi harsa tak ih kan paltlangmi zin pawl kan zohsal tikah tuini tiang ralkap lam hlawhtlinnak kan hmuhmi hi siarcawk lo ralkap pawl ih thisen, thlanhri le nunnak in kan hmuhmi a si. Ralbawi zate in thuanthu pawl cingmang dingah le an hmuhsuakmi pawl sunsak dingah an forhfial. Tuiṭum zirnak cu ni 66 sung lawng zir ding a si ih, Special Region ah himnak lam dinhmun a harsa ih, a buai lai caan ah tuahmi a si tiin thu an suahmi an langter. Cadre graduation puai cu hmailam hrangah timtuahnak ṭha a si. Hmailam ah a harsami ral le donak ah ralṭha zetin a do theitu le nehnak a hmu theitu a hngetmi ralkap tuah kan tum, tin MNDAA Chief of Staff cun a sim. Cuih graduation puai ah MNTJP Party Central Committee General Secretary, MNDAA Special Regional Administrative Committee Chief of Staff Chairman Lieutenant General Mr. Pengdi Reni, MNDAA Central Political Bureau sungtel, Alep Forces Ramkhel Zung Director General Jin le Central Political Bureau sungtel, ramkom ralkap hotu Brigadier General Mr. Lan Tian En pawl khal an tel ve. October thla ni 27 ah an rualpi a simi AA le TNLA thawn Shan ramkulh saklam ih ralkap sakhan pawl, battalion pawl, battalion headquarter pawl cu operation fehpi ih an laksakmi cu 1027 operation ah an rak thok. 1027 operation le North Eastern Military Command Yamakha a telin Lashu, Laukkai, Chin Sui Ho, Mungku, Phawngsai, Kungcian, Panlung, Kuanlung, Tingni, Tomunge, Pansu khuapi pawl cu MNDAA in an rak laksak. An laknak khuapi pawl ah uknak lam thilri an tuah lai ah China acozah ih hneknak ruangah Lashu khuapi cu 2025 kum April thla ralhrang hnenin cerek pakhat hman kap suak loin an pe kir sal. Tufang khalah Tingni khuapi pe sal dingin ralkap council in hneknak an pe tiah thuhla pawl a suak. October ni 27 hi 1027 operation kum hnih kim ni a si. 1027 operation an thok lai ah Myanmar mipi pawl ih duhdan vekin ralhrang ralkap uknak cu kan doh ih nehnak kan co, tin an phuang. Tufang ah AA in Yakhai ramkulh sung ih a tangmi khua pawl hrangah raldonak an tuah rero lai a si ih Yakhai ramkulh thawn a pehtlaimi Makui, Ayeyarwady, Pegu ramṭhen ah ummi ralhrang ralkap camp pawl, battalion pawl cu hmunram sung dothlennak tuahtu mipi ralkap pawl thawn ṭangtlang in pehzom in an do rero lai fang a si. TNLA khal in ralhrang council cu an do ve. MNDAA cun Lashu khuapi le Khamaya ah 2024 kum August thlacem ah a zaten an laksak thei lai ihsin ralhrang thawn do awknak a um nawn lo. Angya region ih PDF telin dothlennak a tuahtu mipi ralkap pawl ih an rak control mi le an rak ukmi Khamaya le Lashu khuapi khal ralhrang hnenah an pe sal ih ralhrang council thawn do awknak an cawl. 1027 operation ah Angya region ih PDF pawl telin an domi ah ralhrang lam siatsuahtu le nunnak liamtu khal an tam zet. China hneknak hi MNDAA pawlkom pakhat lawngin an tonmi a si lo thu le 1027 operation ah thutiam kamnak an tuahmi pawl kimter dingah ralhrang council cu nuang nei loin kan do a ṭul tiah mipi pawl cun an sim. October ni 27 sun ih ralhrang thi zat. Myanmar ram pumpi huap ah October ni 27 ih thuhla kan theih dan ah ralhrang council sungtel minung pahnih an thi tiah People Defence Force in thuthan an suahmi le an simmi vekin kan thei. Yangon Khat Tit lam in nitin ralkap thimi cazin pawl suahnak ah hmunram mipi kilhimtu ralkap pawl ih an thusuahmi le an simmi pawl komkhawm in kan langtermi a si ih leilam dinhmun ah a tak in ralhrang ralkap pawl a thi an um le um lo va zoh in kan nemhnget thei lo ti kan lo theiter duh. October ni 27 sun lawngah Kayin ramkulh Kawkareik khuapi ah ralhrang thi an tam men ding nain nemhnget thei a si hrih lo. Sakai ramṭhen Mimu peng ah ralhrang ralkap minung pahnih an thi. Chin ramkulh Hakha peng ah ralhrang ralkap minung pahnih cu mipi ralkap hnenah an pe aw. Zatekom nemhnget theimi ralhrang ralkap minung pahnih thi in minung pahnih cu mipi ralkap hnenah an pe aw tiah Yangon Khat Tit media in an langter. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.